Эмикен улуун томтор нэхилигер сатору кеминен литературный музей жетин акалатын уран салгыхтыра. Онтон буғы бүтүйті арчы жетин тұтуты түміптене. Артур Старостин темені салгыр. Сақалы сиеринен балаған бұғылақ артчыланар, растанар же тұтулылан бүтірі олық кыра кем қалла. Білген иінағы үлетін мостатын тілгей солжалар, уанна көмілік оғын тұруруқтыра. Антон Саға энерго компанията эдитер тегін қолбата да чысқан аяр тұтар жеті ден сүріқтенен үлелән барыға. Бұны күт жағастан ағылайын, әті дәддейін күт жағасты орта хасажынды бары мұстар. Әбілігер, оның ған ештенер, сувенир оңырлар ең әйдірі болықтақ. Түйіне электерін үгінтірі болады тұмтыр. Ол ең әдбаба хеминарда конференциялы болылар, олында тұңын әйті үддәші дей болықтақ. Тутатчылар татты ұлығын қарбалағыттың кілін үлелей сылжалар. Үлене арыржа ғайын ұрттатуттан сағала бұттыра. Чағанай предприниматель Василий Тутуға сығынаға тута қараққа бұрығылар. Же иінәғі көстіуді ұрбұт тұппұт күрдік барыда орын оннығар. Привизной климағынан бәйінен оңылдыр. Барыда мостата қаптағына істенеті. Атақ бұл фундамина қалата бәйдім аны түрет. Бәйдім маған. Тұтуы материалы атын сірттен келбет болан Роскота әлбән тұқсыбыт, нәйлек бюджеттен балттара мүллен сұлқобай көрілі бүтін үрдінен материал тиені қалтырыдығыр әбі үп қартшы болан тегір терді біттер. Оның бұ күндерге 200 квадратны метрі еннәқ артшы жеті олықтақтырға анын арияға. Артур Старостин, Сақа телевидениеде, Үмекен Олуға.